Yn tydi amser yn hedfan, yn enwedig pa fydd cymaint yn digwydd yn ystod yr amser yna. Roeddwn ni'n sgwennu llawer y Llyw rhifin yr haf ym mis Chwefror, a dyma hi'n ganol Mehefin arna i yn paratoi at rhifin yr Hydref, gan feddwl o ddifri ym mhle dwi'n mynd i gychwyn adrodd nôl i chi am ddigwyddiadau'r 4 mis diwetha. Mae'n siŵr i chi weld lluniau o ginio llywydd yn y de yn rhifin yr haf, a deud y gwir, cinio a swper i Tegwen am unau yng ngwesty'r Cliff yng Ngwbert, gan fod cymaint o alw gan yr aelodau i fod yno, a dim digon o le yn y gwesti i fwydo pawb ar yr un pryd. Diwrnod arbennig o lwyddiannus. Cyfle i gyfarfod aelodau a sgwrsio, bwyd ardderchog ac adloniant safonol ar ôl y ddau bryd gan gormeibion ar ôl 3 sy'n lleol i'r ardal. Wrth drafod y diwrnod ymlaen llaw, roedd Tegwen am unau, yr unig ddwy a fyddai yn y 2 sesiwn, wedi bwriadu cael un cwrs yn y pnawn a'r llall yn y nos, ond ffasiwyd mor neges ymlaen. Roedd y dillad yn ffitio'n dyn iawn erbyn diwedd y diwrnod. Roedd y stondin sgarffiau a mwclis yn brysur iawn yno, a'r uchafbwynt i dorri un am unau oedd gwerthu Cadwen i gwsmer o'r spa oedd yn gwisgo dim ond ei wen. Roedd cinio'r llywydd yn y gogledd i'w gynnal yn fuan wedyn, ond yn y cyfamser, fe syrthiais ar fy rhywun yn y tŷ wrth baratoi te ar ôl ysgol i'r wirion, ac yr un rhoed chwith ar un ôl yn llwyr o'r bigwrn. Rhwygo ligament yn y droed oedd dyfarniad y perlyd yr ex, felly gwisgo mŵn bŵt drom drwsgwl a defnyddio bagle neu ffon fu hi am 8 wythnos. Roedd gennau gymaint o gyhoeddiadau o ymlaen, ond ddim yn cael gyrru car, felly dibynnu ar deulu a ffrindiau fi'n rhaid, ac mi ydw i'n hynod o ddiolchgar iddyn nhw i gyd. Trwy lwc, roedd y 2 ferch yn bwriadu dod i blas isaf Corwen i ginio'r gogledd, felly ro'n i'n saff o lifft. A dyna bnawn hyfryd arall o fwyd ardderchog, digon o hwyl, a'r adloniant y tro yma gan hogia'r bonc o ardal Bethesda, yn ein cael ei ymuno yn y canu. Mae clip ar weflu'r y mudiad o hen feic Pennyfarthing a phawb yn codi ag yn eistedd i'r citgan. Dim ond fy ffon fagl i welwch chi. Fe gawson ni esboniad o'i henw gan fod y 2 Mrs Green o'r Bala wedi gofyn. Rhan o chwarel ydi bonc, a Bethesda'n enwog am ei chwareli yn y gorffennol. Fe ddim yn cynnal noson i gangen Blaenau Ffestiniog, gyda gwawr y ferch yn fy anfon i fanno. Roedd yn hyfryd bod yno gan i mi dreulio 2 flynedd yn dysgu yn ysgol Glan y Pwll yn y dre, yn fy swydd gyntaf ar ôl gadael y coleg normal. Eirian, cyd-aelod yng Nghangen Mowddwy oedd fy sioffer i Lanegryn i wyl rhanbarth Meirionydd, a Jean, cyd-aelod arall a oedd yn eistedd wrth fy ochr, wedi cael llawn bol ar fy hanes, gan fod pawb yn dod draw i ofyn beth oedd wedi digwydd i'r droed. Bwyd da eto, ac ôl paratoi gan y swyddogion rhanbarth wrth i ni gael ein diddannu gan hen fegin, grŵp gwerin o Sir Drefaldwyn, i gyfeiliant gitar, ffidil a phiano acordion. Yn Abersoch ar ddiwrnod hynod o braf y cynhalwyd gwyl y 5 rhanbarth eleni, ac Olwen, fy ffrind oedd y dreifar y tro yma. Yma eto, roedd y swyddogion wedi bod yn hynod o brysur yn paratoi diwrnod mor amrywiol i ni, o adloniant gan griw ifanc dan hyfforddiant Annie Llyn a Tudur Phillips, hanes gwaith 2 o wirfoddolwyr gyda sefydliad DPJ, 5 o ddisgwyr rhigl o gangen Morfa Nefyn gyda Gesyll Milor ag Ann Evans. Yn y gangen yma mae 8 o ddysgwyr allan o 26 aelod, gydag un ohonyn nhw'n ysgrifennydd cangen ers blynyddoedd, a 2 arall yn gyd-drysoryddion. A gorffen y diwrnod gyda Gwanwyn yn canu'n swynol i ni. Hyfryd oedd ei gweld ar raglen deledu canu gyda fy arwr yn ddiweddar, yn gwireddu breuddwyd o ganu efo Elidir Glyn a'r grŵp bwncath. Braf iawn oedd gweld cymaint ohonoch yma chynlleth yn ein gwyl haf flynyddol. Seimon y gŵr eitha fi i'r fanno, a Tegwen yn ei wneud yn swyl i gyd wrth dynnu ei lun. Roeddech chi gyd wedi bod mor brysur gyda'ch gwaith coginio a chrefft, yn gwneud gwaith y beirniad mor anodd. Roedd yr hwyl oeddech chi'n ei gael gyda'r gemau a'r chwaraeon yn amlwg, y pwyllgora'n llwyddiannus, a'r cystadlu'n y pnawn yn ein dyfyru i gyd.
Pwy feder anghofio dylsi a'i misneddau ifan hyn a dweud dim, a hithau'n torri ar draws pob sgwrs. Cyflwynwyd gwobrau a thystysgrifau i'r aelodau llwyddiannus, llongyfarchiadau calonog i bob un ohonyn nhw. Dwi'n siŵr y bydd rhestr lawn a lluniau'r buddigwyr yn rhifin yr Hydref. Cyflwynwyd fframwaith o flodau gobaith a oedd yn sbar o'r enfus o obaith i bob rhanbarth. Cafwyd cyfleuan rhegu a diolch yn gyhoeddus i Miriam Garat, ein swyddog cyllid cenedlaethol ers rhyw 20 mlynedd, gan ei bod yn ymddeol. Mae ei gwaith wedi bod yn heriol iawn y blynyddoedd diwethaf yma, gyda banciau'n cau, a changhennau a chlybiau'n dioddef oherwydd costau cynyddol. Gwyddau pob tysorydd y medrent ddibynnu ar Miriam am gymorth doeth bob amser, ac mae'n diolch fel mudiad yn fawr iawn a didwyll iddi. Pob dymuniad da i ti Miriam i'r dyfodol. Da yw medru dweud i ni apwyntio Meinir Owen Chambers i'r swydd a'i bod yn cychwyn ar ei dyled swyddau ganol Awst. Mae ganddi brofiad helaeth o'r byd ariannol ar ôl bod yn gweithio ym myd bancio am 5 mlynedd ar hugain. Pob dymuniad da iddi hithau i'r dyfodol. Fe fu eisteddfod yr Urdd ym Meifod yn brysur tu hwnt a'r stondin dan ei sang bob dydd. Diolch arbennig i aelodau Maldwyn Powys am eu paratoadau yn addurno'r babell gyda hanesion merched llwyddiannus o'r sir, a'r bynting o ddefnydd Llaw Ashley a thelynau hardd, a hefyd am weini'r paneidiau a cennau cri, piciau ar y maen, yn ogystal â gwerthu raffl a sgarffiau a mwclis. Dwi'n siŵr ei bod wedi blino'n lân erbyn diwedd yr wythnos. Diolch hefyd i gwmni telynau Cambrian am ei rhodd hael o delyn ar gyfer ein cystadleuaeth. Fel y gwyddoch, mae'r stondin sgarffiau yn mynd o ddigwyddiad i ddigwyddiad, a gwych yw medru datgan fod y gronfa erbyn hyn wedi cyrraedd dros 6,000 o bunnau, tuag at Ambiwlans Awyr Cymru. Diolch enfawr i chi gyd am eich leoni'n rhoi ac yn prynu. Mae'r eitemau yn dal i ddod i mewn, felly mi fydd pethau newydd ar y stondin erbyn y sioe fawr ar Eisteddfod Genedlaethol ym Mhontypridd. Mi welai chi yno gobeithio.